Merhaba. Hayatın ve tarihin kırıldığı bir başka coğrafyada Asya'nın petrol zengini ülkelerinden Azerbaycan'da karşınızdayız. Petrol denizi üzerinde bulunan Azerbaycan aynı zamanda dünyada ilk sondajın vurulduğu yer. Ne ilginçtir ki tarihi bu kadar eskiye dayanmasına rağmen Azerbaycan kendi petrolüne ve doğal gazına ancak bağımsızlığını kazandığı 1991'den sonra sahip olabildi. İşte o tarihten sonra dünyanın gözleri bu ülkeye çevrildi. Türkiye'nin de aralarında bulunduğu birçok batılı devletin petrol şirketleri Azerbaycan'la milyarlarca dolara varan sözleşmeler imzaladı. En önemlisi de Rusya ve İran'ın karşı çıkmasına rağmen hem Azerbaycan hem Türkiye hem de Avrupa için hayati önem taşıyan Bakü-Tiflis-Ceyhan boru hattı ile Bakü-Tiflis-Erzurum doğal gaz boru hattı devreye girdi. Kırılma noktası ekibi olarak Azerbaycan'ı bu yönüyle ele alacağız. Uğruna savaşlar verilen petrolün bu coğrafyadaki hikayesini sizlere aktaracağız. Her ülkenin tarihinde işgallerin, darbelerin ve bağımsızlık uğruna verilen savaşların izleri yer alır. Azerbaycan'ın tarihinde ise bütün bunların yanında bir de petrol üzerinden yapılan hesapların izleri ve yaşanmış ilkler göze çarpar. Çünkü ilk sondaj, ilk yatay petrol kuyusu, ilk petrol ihracatı ve ilk petrol boru hattı bu ülkede gerçekleşmiş. Düşünün, petrolle tanışma tarihi yüzyıllar öncesine dayanan Azerbaycan, bütün ülkelerin peşinden koştuğu, uğruna savaşlara giriştiği çağın bu vazgeçilmezine ancak bağımsızlığını kazandığı 20. asrın sonunda gerçek anlamda sahip olabildi. Dünyada petrolün öneminin arttığı yıllarda, daha doğrusu petrole bağımlı ekonomiler oluşmaya başladığında ve bu yüzden savaşlar yaşandığında Azerbaycan'ın isteği dışında da olsa Sovyetler Birliği içinde yer alması elini kolunu bağladı. Böylece zengin petrol rezervlerinin kullanımı, işletilmesi ve pazarlanması Sovyet Rusya'nın kontrolüne geçti. Ve 70 yıl süren komünist rejim döneminde Azerbaycan, Sovyetler Birliği içinde petrol denizi üzerinde olan ama gelişmeyen fakir cumhuriyetlerden biri olarak kaldı. Bugünkü petrol zengini ülkelerde daha petrolün ne olduğu bilinmezken 1879'da İngiliz asıllı Nobel kardeşlerin Azerbaycan'ın başkenti Bakü'nün şehir merkezine yakın Bayil kasabasında açtığı kuyulardan çıkan petrol dış ülkelere ihraç ediliyordu. O dönemde belki de Azerilerin çoğu, hatta yönetim kademesindekiler bile yerin altından fışkıran bu siyah sıvı maddenin ne işe yaradığını tam olarak bilmiyordu. Ta ki 2. Dünya Savaşı sırasında Azeri asıllı Yusuf Mehmet Aliyev yüksek kalitede yanan petrolü bulana kadar. İşte böylesine petrol zengini Azerbaycan, Kuveyt, Suudi Arabistan ya da benzer ülkeler gibi zengin olması gerekirken sanki yeraltı kaynakları olmayan fakir bir ülke durumuna düştü. Komünist rejimin dağılma sürecine girdiği 1989'dan sonra Azerbaycan'da bağımsızlık isteyen seslerin yükselmesi Moskova'yı rahatsız ediyordu. Çünkü Azerbaycan'ın bağımsızlığını elde etmesi demek hem zengin petrol rezervlerini kaybetmek hem de diğer cumhuriyetlere kötü örnek olacağı anlamına geliyordu. Azerbaycan bağımsız olduktan sonra içeride bir takım siyasi çalkantılar yaşadı, dış etkiler de vardı. Bunun da kaynağında sizce petrol mu yatıyordu? Çətindir demək. Əlbəttə ki, əvvəllər 90-cı illərdə daxili məsələlərə baxanda mən mütləq gərək bir məsələ, ən böyük problemlərimizdən biridir. Ən böyük problem də o. Bu ilk növbədə Ermənistanla bağlı, bu münaqişə ilə bağlı.
ki Azərbaycan 20%-ə yaxın torpaq var, işğal altındadır və 1 milyona yaxın qaçqın və məcburi köçkün Azərbaycanda yaşayır. Əlbəttə ki, təsəvvür eləyin ki, 8,5 necə deyir, Türkiyədə deyirlər, ahalisinin olanda 1 milyona yaxın yəni ki, məcburi köçkün və qaçqın olarsa, əlbəttə ki, o böyük bir problemdir. Nitekim 1990'ın Ocak ayında Azerbaycan'da başlayan bağımsızlık hareketini bastırmak üzere Rus tankları Bakü'ye girerken her ne kadar amacın Karabağ halkını korumak olduğu söylense de asıl sebep petrol ve bölgedeki gücü kaybetmek korkusuydu. Azərbaycanın geostrateji əhəmiyyəti ondadır ki, biz türk dilli xalqıq. Özü də Anatolu türklərinə ən yaxın xalqıq. Bizim dilimiz birdir. Rusiya bunu çoxdan bilirdi. Biz bunu deyənə qədər Rusiya bunu bilirdi. Ona görə Rusiya 20-ci ilin əvvəllərində müharibə yolu ilə Azərbaycanın böyük bir hissəsini ayırıb Ermənistana verdi. O Zəngəzur rayonudur. Deməli, Azərbaycanın Türkiyə ilə quru yolla əlaqəsini kəsmək üçün. Sonuç olarak Bakü'de Rus askerleriyle bağımsızlık yanlıları arasında süren çatışmalarda yüzlerce Azeri genci hayatını kaybetti ama bu saldırı Azerbaycan'ın bağımsızlığını engelleyemedi. Azerbaycan 30 Ağustos 1991'de bağımsızlığını ilan ederken Karabağ'da devam eden çatışmalar Azerbaycan-Ermenistan Savaşı'na dönüştü. Bugün hala çözümlenememiş Karabağ meselesi ve Ermenilerin işgalindeki topraklar iki ülke arasında sorun olmaya devam ediyor. Azerbaycan'ın bir de Ermeni meselesi var. Bu sorunu nasıl çözeceksiniz? Əlbəttə ki, bizim arzumuzdur ki, hansı bir sülh yolu ilə bu münaqişəsini artıq pillə-pillə, addım-addım biz həll edək. Çünki bizim mesajımız Ermənistanın rəhbərliyinə ki, belədir ki, siz torpağınızı götürüb qaça bilməzsiniz. Siz gərək mütləq öz qonşularla hansısa bir dil tapasınız. Biz öz baxımdan hazırıq. Əgər bu doğrudan da qonşuluq siyasəti normal şəkildə aparmaq istəyirlərsə, biz hazırıq ki, hər cür köməklik göstərək. Asırlar sonra kendi petrolüne ve doğalgazına gerçek anlamda sahip olan Azerbaycan, batılı ülkelerle görüşmelere ancak Haydar Aliyev'in 1993'te Cumhurbaşkanı seçilmesiyle başlayabildi. Azerbaycan petrolünü dışarıya doğrudan pazarlama yolunu seçerken yabancı petrol şirketleri de Bakü'ye akın etti. 1994'te büyük petrol şirketleriyle asrın projesi olarak isimlendirilen proje çerçevesinde bir dizi sözleşmeye imza atıldı. Efendim, Bakü, Ceyhan boru hattı söz konusu olduğunda buna en çok karşı çıkan ülkelerden bir tanesi Rusya'ydı. Ama bu boru hattı yapıldı. Şimdi petrol akıyor. Mənim çox gözəl yadımdadır. Bu Bakı-Ceyhan əhvalatını birinci bilən mən oldum. Çünki mən deməli Heydər Əliyev ilə çalışırdım. Bill Clinton Heydər Əliyevə telefon açanda mən Bill Clintonla danışıb Heydər Əliyevi Bill Clintonla calaşdırdım. Və tərcüməsini mən yapdım. Yəni üçüncü bir telefon qoyuldu və orada birinci dəfə Bill Clinton Heydər Əliyevə təklif etdi ki, bizim boru kəmərlərimiz indi Azərbaycan nefti boldur. Gərək multiple pipeline olsun. Gərək çoxsaylı boru kəmərləri olsun. Heydər Əliyev də bununla razılaşdı. Bax, bundan sonra bu ideya ortalığa gəldi. Bundan sonra Bakı-Ceyhana xərclər qoyulmağa başladı. Burada sözsüz ki, Heydər Əliyevin çox böyük xidməti oldu. Heydər Əliyevə çox böyük baskılar oldu. Moskvadan çox böyük baskılar oldu. Mənim yadımdadır, o vaxt Rusiyanın bütün önəmli
baş nazir, baş nazirin müavinləri, petrol deməli məmurları hepsi gəlib Heydər Əliyevə yalvarırlar ki, bu yoldan çəkilsin. Amma Heydər Əliyev buna getmədi. Azerbaycan'ın tarihine baktığımızda petrolle 9. yüzyılda tanışmış ama daha yeni kendi petrolünün sahibi olabilmiş. Neden böyle? Şimdi Azerbaycan bunu neden kendisi yapmadı da diğer Batı ülkeleriyle beraber yaptı sorusu akla gelebilir. Şimdi o zamanlar Azerbaycan'ın parası yoktu. Ama Azerbaycan sizin de söylediğiniz gibi çok eskilerden beri petrolle uğraşan bir ülke. Ama kullandıkları alet, edevat, teknoloji eski. Para da olmayınca o zaman Batı ülkeleriyle bir ortaklık kurmak mecburiyeti doğdu. Şimdi bu geciktirilse idi belki Azerbaycan ileride para kazanabilir, bunları kendi başına yapabilirdi ama o zaman birkaç nesil yok olurdu. Birkaç nesil bunlardan faydalanamazdı. Dolayısıyla Heydər Əliyev çok doğru bir kararla bu işi başlattı. Azerbaycan'ın kendi petrolü üzerinde bu denli söz sahibi olması özellikle Rusya'yı rahatsız etti. Çünkü zengin petrol ve doğalgaz rezervlerini elinden kaçıran Rusya en azından pazarlama konusunda kontrolü kaybetmek istemiyordu. Hele bir de Bakü-Tiflis-Ceyhan boru hattının devreye gireceği fikrinin ortaya atılması üzerine Rusya'nın tehditkar müdahalesi dönemin Cumhurbaşkanı Heydər Əliyev'i kararından geri çevirmedi. Efendim, Bakü, Tiflis, Ceyhan boru hattı gündeme geldiğinde bu projeye karşı çıkanlar oldu. Bunu biliyoruz da bunun perde arkasında ne vardı? Niye bu kadar rahatsızlık veriyordu diğer ülkelere? Azerbaycan'ın bağımsız olarak böyle bir anlaşmaya imza atmasını istemeyen bazı ülkeler ve güçler vardı. Bunlar çeşitli yollardan bu işin önlenmesi için baskılar yaptılar, tehditler yaptılar. Fakat rahmetli Cumhurbaşkanı Heydər Əliyev bunların hiçbirisinden çekinmedi, korkmadı. Hatta ve hatta duyumlarımıza göre anlaşmanın yapılacağı zaman bazı ülkenin gemileri de burayı bombardıman etmek için hazır bekledi. Hangi ülkeler mesela? Şimdi bence herhalde Rusya diye düşünüyorum. Ve anlaşmanın ertesinde suikastlar yapıldı. Heydər Əliyev'i devirmek için bazı güçler harekete geçti. 2 tane bakan öldürüldü. Tekrar bir ayaklanma oldu. Ama Heydər Əliyev bunların hepsinin altından kalktı. Bugün eğer Bakü-Tiflis-Ceyhan varsa, Bakü-Tiflis-Erzurum varsa bunun en büyük mimarı rahmetli Sayın Cumhurbaşkanı Heydər Əliyev'dir. Zor idi. İnanmırdılar ki belə bir projesi, layihəsində bir hansısa bir imkan yaratmaq olardı. Geostrateji baxımdan, texniki baxımdan, çünki bəzi problemlər, çünki 1720 kilometr bir borudur. Bu unikal bir məsələdir. Amma biz nail olmuşuq ona və indi bildiyimiz kimi boru artıq Azərbaycan petrolu birbaşa Türkiyə portunun, Ceyhan portuna birbaşa gəlir və ondan sonra əlbəttə ki, bütün petrol bütün dünya bazarlarına çıxardılar. Sovyetler Birliği döneminde devletin petrol işletmelerinde üst düzey yöneticilik yapan kurt politikacı Heydər Əliyev, petrolün dünya siyasetinde ne kadar etkili olduğunun farkındaydı. Bu nedenle olacak ki oğlu şimdiki Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'i daha o dönemde yeni kurulan Azerbaycan Milli Petrol Şirketi'nin ikinci ismi yaptı. Petrole sahip ülkelerde petrol o ülkelerin siyasetini nasıl etkiliyor? Özellikle Hazar bölgesi ülkelerinde, örneğin şu anda Azerbaycan'dayız. Azerbaycan'da petrol
ekonominin temel girdisi. Temel girdisi derken gelirinin temel kaynağı. Dolayısıyla buradaki petrol, doğalgaz gelirine bakış açısı, projelerine bakış açısı çok farklı. Örneğin şöyle bir örnek vermek isterim size. Şu andaki Azerbaycan Cumhurbaşkanı Sayın İlham Aliyev, bundan önceki görevi SOKAR'ın başkan yardımcısıydı. Dolayısıyla aynı şekilde son dönemlerde biliyorsunuz Rusya'da bir seçim var. Başkan Putin görevini Gazprom Başkanı'na bırakıyor. Putin Gazprom Başkanı oluyor. Tüm bu örnekleri göz önüne alırsak petrole sahip olan ülkeler siyasetlerini, ekonomilerini, her şeylerini onun üzerine şekillendirmek, kurmak durumundalar. Bu açıdan çok önemli. Bakü'de ofis açan Amerika, İngiltere ve daha birçok gelişmiş ülkenin petrol şirketleri arasında Türkiye petrolleri de yerini aldı. Azerbaycan petrolü için kurulan konsorsiyumlara dahil olan Türkiye petrollerinin ilk yıllardaki payı %2,75 civarındayken bugün 6,75'e çıkmış durumda. Türkiye'nin Şahdenizi Doğalgaz Konsorsiyumundaki payı ise %9. Böylece Türkiye'nin Azerbaycan petrolleri için 1994 itibariyle yapmış olduğu 2,9 milyar dolarlık yatırım 2007 itibariyle 3 milyar dolar olarak geri döndü bile. Türkiye'nin petrol ve doğalgaz konsorsiyumlarındaki payının yükselmiş olması bundan sonraki süreçte gelirini daha da artıracak. Bu rakamlar çok büyük rakamlar. Sadece Azerbaycan'a biz geçen yıl 148 milyon dolar vergi ödedik. Dolayısıyla petrol bildiğiniz gibi bunca ülkenin uğruna savaşlar yaptığı bir unsur olduğu için doğal olarak da çok karlı bir sektör. Biz de Türkiye Petrol olarak burada bu anlamda yatırım yapmış olmaktan çok mutluyuz. Önceleri dışarıdan aldığı yardımlar ve krediler sayesinde ekonomisini ayakta tutmaya çalışan Azerbaycan, kendi petrolüne sahip olduktan sonra artık adı petrol zengini ülkeler arasında geçmeye başladı. Azerbaycan petrol sahibi bir ülke. Petrolün de siyasette etki ettiğini biliyoruz. Peki Azerbaycan'ı dünya siyasetinde nasıl bir duruma getiriyor? Bu çerçevede baktığımız zaman petrole sahip olan ülkeler, örneğin Azerbaycan, dünya siyaset açısından çok büyük önem arz ediyorlar. Çünkü dünya siyasetinde biliyorsunuz, özellikle son dönemde yaşadığımız birçok savaşın, birçok olayın temelinde enerji arz güvenliği söz konusu. Bu enerji arz güvenliğini sağlamak adına tüm ülkeler, petrolün sahibi olduğu ülkelere kendi şirketleri vasıtasıyla yatırım yapmak için ellerinden gelen tüm çabayı sarf ediyorlar. Hem siyasi, hem ekonomik, hem kültürel her anlamda bu ülkelere nüfuz etmeye çalışıyorlar ve bunun etkilerini de Azerbaycan'da görüyoruz. Burada dünyanın pek çok ülkesinden çeşitli petrol şirketleri, doğalgaz şirketleri yatırımlarını sürdürmekteler ve her türlü kültürel, sosyal, ekonomik yatırımı da buraya gerçekleştiriyorlar. Azerbaycan'ın ne kadar zengin petrol rezervlerine sahip olduğu daha Bakü'ye adım atar atmaz anlaşılıyor. Tarihi kent adeta petrol ve doğalgaz denizi üzerinde kurulmuş. Her yerden petrol ve doğalgaz fışkırdığını söylersek abartı olmaz. Kaç senedir bu işi yapıyorsunuz? 30 yıldır. 30 yıldır ben işleyirəm qazma işində. Peki hiç boş kuyu çıktı mı? Hayır. Bütün kuyular petrol verir necə lazımdır. Petrol çıktığı zaman ne hissediyorsunuz? Onu yaşamaq lazımdır. Onu yaşamaq lazımdır. Anlat biraz. Necə anladım? Çox şadlanırıq da. Çox sevinirik. Qazdığın quyunun zəhmətini görəndə adam sevinir, çox sevincək olur. Azerbaycan belki de dünyada petrolün yeryüzüne en yakın bulunduğu topraklara sahip ender ülkelerden biri.
Çünkü geçen asırda petrolün kazma kürek kullanılarak çıkarıldığı bugün hala konuşuluyor. İşte bu yüzden Azeriler tüm dünyanın göz diktiği, uğruna savaşların yapıldığı, iktidarların devrildiği petrole hiç de yabancı değil. Petrolle o kadar iç içeler ki mahalle aralarında, hatta evlerin bahçelerinde açılmış yüzlerce kuyuda atbaşı diye isimlendirilen pompalar durmaksızın çalışıyor. Uzaktan bakıldığında inip kalkan pompaların sergilediği görüntüye gün içinde farklı bir manzara ekleniyor. Bir yandan etrafa saçılmış petrol artığı, diğer yandan kuyulara bitişik evlerde yaşayanların ipe serilmiş çamaşırları. Başkent Bakü'nün aslında bir petrol denizi üzerinde kurulduğunu söylersek abartı olmaz. Özellikle Hazar Denizi kıyılarına yakın bölgelerde adım başı petrol kuyularına rastlanıyor. Gördüğünüz gibi bu petrol kuyusu da bir evin bahçesinde ve çalışır vaziyette gece gündüz petrol pompalıyor. Petrol sahibi diğer ülkelerde kuyuların bulunduğu bölgeler çok sıkı korunurken buradaki kuyuların etrafı çocukların oyun alanına dönüşmüş. Petrol, Azerbaycan'ın en önemli ihraç ürünlerinden biri olmasının yanı sıra sağlık alanında da ciddi faydalar sağlayan bir madde olarak kullanılıyor. Evet, yanlış duymadınız. Ham petrol, sağlık merkezlerinde hastaların tedavisinde kullanılıyor. Bu alanda faaliyet gösteren kliniklerde hastalar şikayetlerine göre bir ön muayeneden geçirildikten sonra doktor kontrolünde küvetlere doldurulmuş petrolle banyo yapıyor. Hastalar buraya geliyor. Nasıl, ne tür uygulama yapılıyor burada? Neler yapıyorsunuz? Bu naftalan nefti ile müalicədir. Naftalan nefti ümumiyyətlə dünyada yalnız Azərbaycanda vardır. Bu neftlə əsasən dayaq hərəkət sistemi xəstəlikləri, əkləm xəstəlikləri, bel xəstəlikləri, boyun xəstəlikləri bunlar müalicə olunur, tədavi olunur. Bundan əlavə periferik sinir sistemi xəstəlikləri, əllərdə uyuşma olur, ağrı olur, hərəkətsizlik olur, ətrafların hərəkətləri məhdudlaşır. Bu xəstəliklərdə yaxşı kömək eləyir. Dərinin bir sıra xəstəlikləri var, psoriaz kimi, ekzema kimi bunlar da kömək eləyir. Bir sıra ginekoloji problemlər, qadın problemləri, hətta sonsuzluq problemləri var, kişi problemləri var ki, bunların həllində naftalan vannaları çox əhəmiyyətlidir. Naftalan kullanarkən xəstə 8-12 dəqiqə küvetdə oturur. 8-12 dəqiqə ərzində ona həkim nəzarət olur və burada temperatur bədən temperaturu olur. 37-38 dərəcə temperaturdan yuxarı olmur neftin temperaturu. Xəstə bir kurs ərzində cəmi 10-12 dəfə vanna götürməlidir. Petrolün Azerbaycan'da kullanıldığı bir başka alanda sanat. Ülkenin bazı ünlü ressamları eserlerinde yağlı boya yerine ham petrol kullanıyor. Ve petrolle yaptıkları tabloları hem yurt içinde hem de yurt dışında sergiliyor. İşte bu ressamlardan biri de Sabir Çopuroğlu. Çopuroğlu'nun en önemli özelliği petrolle yaptığı resimlerinde fırça kullanmıyor olması. Daha doğrusu bir ressam için gerekli olan araç gereçlere de ihtiyaç duymuyor. Bütün maharet parmaklarında. Petrolü kartona döküp parmaklarını ve tırnaklarını fırça yerine kullanarak harikalar yaratıyor. Petrolle resim yapmak nereden aklınıza geldi? Petrolla rəsm yapmaq, o vaxtlar demək ki, mən belə rəsmlər yapmaq istəyirdim, böyük rəsmlər. Mənim düzü para yox idi ki, yəni mən para tapa bilmirdim ki, o rəsmlər yapmaq üçün. Sonra elə oldu, çox fikirləşirdim mən, 2 gün, 3 gün, 1 həftə, 10 gün. Gecə bir qeyri-adi bir yuxu gördüm yuxumda. Gördüm ki, dəniz kənarına getmişəm, orada Allah Azərbaycanda bizim petrollar çoxdur da, dəniz buruqları çoxdur.
Getdim dəniz kənarında, o harda petrollar çıxır. O bizim neft fışqalar deyirlər. Orada petrollar, demək çıxan petrollar axırlar da gölməsə kimi belə gedirlər. Bax, oradan getdim, ağlıma gəldi. Getdim oradan götürdüm biraz. Bir dənə qab götürdüm oradan. Baxdım, yaxşı rəngləri var. Çox belə rəngi, qəşəng rəngi var. Onu gətirdim, bir-iki dəfə işlədim evdə. Baxdım, çox belə onunla işləmək olar. Həqiqətən mən getdim, kağızlar aldım, belə bu kağızlardan aldım, vatman kağızlardan, ağ kağızlar aldım, bir tərəfi parıltı. Və bunlardan mən istifadə elədim. Petrolle ilgili biliyorsunuz dünyada savaşlar da yapılıyor. Bəli. Petrolle zengin de olunuyor. Bəli. Siz ne düşünüyorsunuz petrol hakkında? Əlbəttə, mən petrolda rəsmlər yaparam, o yaxşı. Mən istəyirəm, savaş olmasın. O petrol, həmişə rəsmlər çox çəksinlər, ondan sonra başlasın. Petrol həmişə bizi düz yola gəlir. Yəni, biz həmişə petrolla sevinə sərgilər açaq, başqa dövlətlərdə. Yəni, bunu dünya bilsin, tanısın bizi. Və biz, yəni, müstəmirəm, savaş olmasın petrol üzərində. Amma həm din amanlıq olsun, yəni, əmin amanlıq olsun, sülh olsun. Yəni, biz müharibə olmasın. Azerbaycan sadece petrolde değil, aynı zamanda doğalgaz konusunda da dünyada zengin rezervlere sahip ülkeler arasında yer alıyor. Gerek Hazar Denizi'nde, gerekse sahile yakın birçok bölgede doğalgaz çıkarılıyor. Mesela Hazar'ın içinde Kum Adası olarak isimlendirilen bölgede yüzlerce noktadan doğalgaz çıkartılırken bazı yerlere de yeni sondajlar vuruluyor. Bakü yakınlarında bulunan ve Kum Adası diye bilinen bölgede bulunuyoruz. Etraf sularla çevrili ve burada her gün yeni kuyular açılıyor. Şu anda da petrol ve doğalgazın bir arada arandığı bir kuyunun sondaj çalışmalarının başında bulunuyoruz. Azerbaycan'ın asıl büyük doğalgaz rezervleri Hazar Denizi'nin iç kesimlerinde Şah Denizi olarak isimlendirilen bölgede bulunuyor. Yine dev platformlar sayesinde çıkarılan gaz, petrolde olduğu gibi su altına döşenmiş borularla Sangaçar toplama istasyonuna pompalanıyor. Sangaçar'dan Bakü-Tiflis-Erzurum boru hattına pompalanan doğalgaz, Türkiye üzerinden Yunanistan'a, oradan da Avrupa'nın diğer ülkelerine gidiyor. Azerbaycan'da hem petrol hem de doğalgaz konusunda farklı projeler var ve birçoğunda da Türkiye petrolleri yer alıyor. Buradaki payı nedir? Şu ana kadar bir Türk kamu kuruluşunun yurt dışına yaptığı en büyük yatırım olan yaklaşık Ocak sonu itibariyle 2.9 milyar dolarlık bir yatırım gerçekleştirdik. Azerbaycan'da şu anda ki Azerbaycan'da 34 tane dünyanın en büyük petrol şirketleri var. Bunlar içerisinde Azerbaycan'ın en büyük 3. vergi ödeyicisi konumundayız şu anda. Bu seneki bütçemiz 373 milyon dolardı, harcadık. Önümüzdeki sene 400 milyon olarak bütçemiz var. Burada sadece bu projelerle ekonomik bir katkı sağlamıyoruz Azerbaycan'a. Aynı zamanda kültürel anlamda da birçok faydamız dokunuyor. Böylece Orta Asya'dan Avrupa'ya giden petrol ve doğalgaz boru hatlarının kendi topraklarından geçişini yeri geldiğinde bir silah gibi kullanan Rusya'nın gücü büyük ölçüde azalıyor. Bir de buna yapımı devam eden Bakü-Kars demiryolu bağlantısı eklendiğinde Türkiye üzerinden Avrupa'ya ulaşan enerji ve ulaşım hatlarının önemi daha iyi anlaşılıyor. Kars dəmir yolu kimi artıq bu projesi 400 milyon dollar projesi və Azərbaycan deməli petrol fondundan artıq bu parasını həm kredi şəkildə Gürcüstana verilib ki, o dəmir yolu tikilsin. Biz belə düşünürük ki, bu parası daha da çox Azərbaycan gələcək nəsillər üçün istifadə olunsun. Amma əlbəttə ki, biz
bugündən bəlkə başlayaq. Əgər siz Azərbaycan, Bakını gəzsöz və imkan dərəcəsində Azərbaycan, Bakıdan da regionlara hansı gedirsiniz, Gəncəyə, Qubuya, Lənkərana, Qazaxa, siz görərsiniz ki, nə qədər yol tikilir, nə qədər bina tikilir, nə qədər məktəb tikilir, nə qədər imkan yaradır. Və o ilk növbədə də əlbəttə ki, o petrol pullarınadır. O petrol parası Azərbaycana gələrkən imkan yaradıb ki, biz bu parasını daha da çox Azərbaycanı gücləndirmək üçün istifadə edəyik. Bu durum her şeyden önce Azerbaycan'ı coğrafi konumu bakımından özgürleştirirken Bakü-Tiflis-Ceyhan petrol boru hattıyla Bakü-Tiflis-Erzurum doğalgaz boru hattının bölgede dengeleri nasıl değiştirdiğini gösteriyor. Bakü-Ceyhan ve Bakü-Erzurum boru hatları Türkiye, Azerbaycan'ı birbirine bağladı. Dolayısıyla artık Azerbaycan Avrupa çıkışını Türkiye üzerinde yapıyor. Bu iki ülkenin siyasetini nasıl etkiliyor? Daha sonra ilişkilerini nasıl etkiliyor? Türkiye, Azərbaycan bir millət, iki dövlətdir. İlk növbədə də mən belə qiymətləndirə bilərdim ki, Türkiyə ilə Azərbaycan əlaqələri strateji əlaqələrindən də yüksəkdir. Əlbəttə ki, Azərbaycan üçün Türkiyə qardaş ölkələrdən başqadır. Çox bir vacib bir ölkədir. Siz deyən kimi Azərbaycan üçün də Türkiyə tərəfindən Avropaya çıxmaq üçün çox önəmlidir, çox vacibdir. Və bilirsiniz, siz dediniz petrolla bağlayırsınız bu məsələləri. Əlbəttə ki, ilk növbədə petrol imkan yaradıb ki, bu boru Bakı-Tbilisi-Ceyhan, Bakı-Erzurum, bu enerji layihələr o böyük bir imkan yaradıb ki, Türkiyə-Azərbaycan daha da sıx əlaqələri qursun. Şimdi bu petrol sistemleri sayesinde Azerbaycan'ın bağımsızlığı kanıtlanmış oldu. Artık Azerbaycan topraklarında gözü olanların hevesleri kursağında kaldı. Bu birinci. Azerbaycan dünya ekonomisine açık bir ülke oldu. Bakü-Tiflis-Ceyhan boru hattı kemeriyle Türkiye ile sıkı sıkı bağlandı. Arada da Gürcistan var tabii ki. Onunla da çok sıkı bağları oluştu. Kazak petrolü, Türkmen petrolü bu yapılan Bakü-Tiflis-Ceyhan boru hattından akacağı için hem Kazakistan hem Türkmenistan'la da sıkı bir ilişki ve bağı oluştu. Dolayısıyla Türkmen gazı da Bakü-Tiflis-Erzurum boru hattından Türkiye'ye geleceği için ayrıca gaz konusunda da söz sahibi oldu. Hazar Denizi'ni de hem Akdeniz'e hem Karadeniz'e bağlamış oldu. Dolayısıyla Azerbaycan'ın kazançları çok. Siyasi açıdan. Azerbaycan artık bu bölgede kolay kolay alt edilemeyecek bir ülke haline geldi. Gaz hattını da göz önüne alırsak, Bakü-Tiflis-Erzurum, burada Türkiye'nin önemi veya kazancı biraz daha artacak. Çünkü Erzurum'dan sonra bu gaz borusu Ege kıyılarına taşınacak, çalışmalar yapılıyor. Oradan da Yunanistan'a, oradan İtalya'ya, Yugoslavya, Avrupa'ya verilecek. Dolayısıyla Türkiye bir geçiş köprüsü haline gelmiş olacak. Bugün gelinen noktadan bakıldığında bir zamanlar iş ve siyaset dünyasındaki etkin isimlerin söylediği Azerbaycan'ın kurtuluşu petrolde sözlerinin ne kadar doğru olduğu görünüyor. Çünkü Amerika'dan Avrupa'ya ve Orta Doğu'ya kadar birçok ülkeden gelen büyük petrol şirketleri 14 yıldır iş yapıyor. Ekonomisi hızla gelişen Azerbaycan'a 2 yıl içinde petrol gelirlerinden elde edilen 250 milyar dolar sıcak paranın gelmesi bekleniyor. Bu kadar yüksek miktardaki para doğal olarak Azerbaycan ekonomisini daha da güçlendirecek ve ülkenin gelişmesini hızlandıracak.
önümüzdeki 1-2 yıl içerisinde 250 milyar dolar Azerbaycan'a gelecek. Bu parayla neler yapacaksınız? Doğrudur, doğrudur. Əlbəttə ki, bu siz böyük rəqəmlərdən danışırsınız. 250 milyard dollar Azərbaycana gələrkən biz ilk növbədə gərək onu bir səmərəli bir istifadə eləyək və bu işi indidən gərək başlayaq və başlanılıb. Artıq bu işi biz qurmuşuq və onu daha da çox inkişaf etdiririk. İlk növbədə mən deyən kimi bizə bir prioritet lazımdır, yəni ki, priority kimi bir hansı istiqamətində biz bu parasını istifadə edəyik. O ilk növbədə geografi baxımdan biz belə bir düşünürük, hökumət belə bir düşünür ki, Azərbaycanın geografi baxımdan həm bütün bu nəqliyyat, transport infrastrukturası biz həm bərpa etməliyik və genişləndirməliyik. Bu miktar gerçekten de çok büyük bir rakam. Bu gelen parayla Azerbaycan artık dünyanın en gelişmiş ve müreffeh ülkelerinden birisi olmaya aday. Bu paralar çok yerinde kullanıldığı takdirde ki öyle olacaktır mutlaka. Bunun için de Sayın Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'e güvenimiz sonsuz. Dolayısıyla Azerbaycan ileride bu bölgenin en az Dubai'si gibi olacaktır. Rusya ve İran gibi bölgenin güçlü devletlerinin karşı çıkmasına rağmen 2006'da devreye giren Bakü-Tiflis-Ceyhan boru hattıyla Bakü-Tiflis-Erzurum boru hatlarının şah damarı Sangaçar. Hazar Denizi'nden çıkartılan tonlarca petrol ve doğalgaz önce bu sahadaki dev tesislerde toplanıp ön işlemden geçiriliyor. Daha sonra petrol arkamda gördüğünüz istasyondan Bakü-Ceyhan boru hattına, doğalgaz ise diğer istasyondan Bakü-Tiflis-Erzurum boru hattına pompalanıyor. Burada bir Sangaçal bölgesi var ki biz de gidip gördük ve çok etkilendik. Türkiye'ye gelen petrol de oradan pompalanıyor. Bu açıdan bölgedeki önemi nedir? Sangaçal dünyanın en büyük terminallerinden bir tanesi. Zannediyorum dünyada 3. büyük terminal. 1.200.000 varil kapasitesi var Sangaçal terminalinin. Aynı zamanda özelliği dediğiniz gibi hem petrolü hem doğalgazı bir arada işleyen bir santral. İşleyen dememek lazım. Toplandığı bir santral. British Petrol'ün işletmesini üstlendiği Sangaçar istasyonunun yapım işini de bir Türk firması gerçekleştirmiş. Aynı Türk şirketi şimdi de Sangaçar'da petrolün ilk ayrışımından elde edilen atık suyun arındırılıp tekrar yer altına pompalanacağı dev tesislerin inşaatını sürdürüyor. Bulunduğumuz sahanın önemi nedir? Petrol ilk önce platformdan buraya basılıyor. Platformdan buraya boru hatlarıyla getiriliyor. Boru hattı ilk geldiğinde Pig Receiver denilen bir yerimiz var arka tarafta. Pig Receiver bölgesine gelen petrol daha sonra oil heater denilen fırınlarımıza geliyor. Bu fırınlarımızda ısıtıldıktan sonra daha sonra separatörlere gönderiliyor. Bu separatörlerden birkaç ayrışımdan sonra bu arkada gördüğünüz büyük tanklara gönderilerek burada dinlendiriliyor ve daha sonra bu arkada kapalı olan bölgede ki büyük pompalarla Türkiye'ye giden boru hattına basılmaktadır. Yani can damarı burada. Tabii. Şu an Sangaçal Terminalinin can damarı şu arkada gördüğünüz kapalı saha. Hazar Denizi'nin ortalarında petrol çıkartan dev platformları da yine aynı Türk şirketi inşa etmiş. Hazar'ın içlerine doğru kurulan platformlar her gün tonlarca ham petrolü su altına döşenmiş borularla Sangaçar'daki toplama istasyonuna pompalıyor.
Hazar Denizi'nin sahil kesiminde devam eden yol boyunca hem petrol çıkaran eski yeni yüzlerce kuyu hem de denizin içinde kurulmuş platformlar göze çarpıyor. Bir de 1960'lı yıllarda Sovyetler Birliği'nin Hazar'ın ortasında kurduğu ve neft taşları denen petrol kasabası var. O dönemin teknik imkanlarıyla denizin ortasında kurulan ve toplam 300 kilometre yolla platformlara bağlanan neft taşları kasabasında sadece petrol çıkaran mühendis ve işçilerin aileleri yaşıyor. Ancak deniz ya da hava yoluyla gidilen neft taşları en sıkı korunan bölge olarak biliniyor. Sovyetler Birliği dağıldıktan sonra bu yerin denetimini ele alan Azerbaycan aynı sistemi devam ettiriyor. Teknolojisi eski olmasına rağmen burada petrol çıkarılmaya devam ediliyor. Kuyularının yoğunlukta olduğu bölgelerin tamamına petrol kokusu hakim. Hazar kenarında Bakü'ye 30 kilometre uzaklıktaki Bayil bölgesinde yüzlerce petrol kuyusunun bulunduğu yerde aynı zamanda gecekondu türü evlerde yaşayan çok sayıda insan var. Evlerin bahçelerindeki kuyuların inip kalkan pompaları, bu pompaların gölgesinde ipe serilmiş çamaşırlar, oyun oynayan çocuklar, petrolle resim yapan sanatçılar, şifa bulmak için petrolle banyo yapanlar, işte bütün bunlar bölge halkının son yüzyılda insanlığın bağımlı hale geldiği petrol denen maddeyle ne kadar iç içe olduğunu gösteriyor. Petrolün Azerbaycan'daki tarihi gördüğünüz gibi ilginç gelişmeler ve ilklerle dolu. Azerbaycan'ın başkenti Bakü gerçekten de petrol denizi üzerinde kurulmuş. Hem şehrin hem de Hazar'ın altı zengin petrol ve doğalgaz rezervleriyle dolu. Bölgenin her yerinden petrol ve doğalgaz fışkırıyor. Azeriler petrolle o kadar iç içeler ki mahalle aralarında, hatta evlerinin bahçelerinde bile kuyular 24 saat çalışıyor. Batıya giden petrol ve doğalgaz boru hatlarını bir silah gibi kullanan Rusya'ya alternatif olarak devreye sokulan Bakü-Tiflis-Ceyhan boru hattına günde pompalanan 1 milyon varil petrol Avrupa'ya gidiyor. Türkiye petrollerinin Azerbaycan'da doğalgaz ve petrol ortaklıklarındaki payı ise yabancıları kıskandırıyor. 2 hafta sonra yine aynı gün ve saatte hayatın ve tarihin kırıldığı bir başka coğrafyada görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.